Di tazwara, cekkreɣ Radio Soummam i ɣ-d-yefkan tagnit-agi i wakken ad nehder f lmeɛraka n 21 janvier 56, i yellan lmeɛraka tameqqrant, tmarki tarix n taddart-nneɣ, lǧiha-nneɣ akked la Soummam. D lmeɛraka i yekkin lmusblin, Dewwar Geɣrem d Icellaḍen, d Ilul n Usammer d tirni. Nekki, s yisem l'association At Ɛmer Uzgan i d-yekkren, d les jeunes i d-yekkren i wakken ad xedmen tarix taddart, wa d-rren iseɣ-is, wa ẓren d acu i tt-ixuṣṣen mkul tama. Comme lweqt ur ɣ-yesmiḥ ara nexdem 21 janvier-agi, ifut lḥal ciṭuḥ. Ɣas akka d ass-agi d ass ameqqran s anzux, laxaṭer ass-nni Ilul n Usammer d At Ɛmer Uzgan rebḥen Fransa terwel. Nekni nesseḥmac ad nheggi ccɣel i la bataille anida i d-tuɣal Fransa 4 avril 56, terra-d sser, tessedrem, thudd taddart, texmel lmenker di tmurt-nneɣ. Nekni, s warrac n tura, s yilmeẓyen, d tawacult n At Ɛmer Uzgan, nekker-d s nnif ad nerr iseɣ n tmurt-agi, ad nẓer ttawilat nniḍen i tt-ixuṣṣen, ilmend ad nerr iseɣ-is, ad s-nefk ccbaḥa, u ad ncebbeḥ tamnaḍt-nneɣ d tirni. Le 21 janvier, ffɣen deg lpost Tizi n Ṣṣlib lɛesker n Fransa, renforcin, ɛeddan deg Icellaḍen, ubeɛd ruḥen-d lmusblin Icellaḍen, renforcin-d, rran-d armi tebɛen-ten deg unak Tala Tuccent, ubeɛd ferqen lmusblin, nnefs yerra kina, ulamma alemmas, nnefs iruḥ-d ar ɣur-neɣ. Ubeɛd imi d-wwḍen ar ɣur-neɣ, leḥqen-d gar At Ḥyani ɣer dagi, ubeɛd ffɣen-d deg Werbaɛ At Ḥyani. Waḥed deg 14 yid-sen, ubeɛd nekni wid-nneɣ. Waḥed deg 18 yid-sen, ruḥen ar Tɛilt, zwiren ar Tɛilt n Buḥkem, ikumaṣi l'attaque ṣṣbeḥ, armi d lmeɣreb, ubeɛd deg lmeɣreb-nni d asawen, ubeɛd renforcin s l'intérêt, xedmen tir barrage ar At Ɛmer Uzgan, ddaw-as nnig-s, ubeɛd, après, lɣaci yeffeɣ, ubeɛd lmusblin n udwar, 17 tudrin, nuɣ-d deg At Ɛmer Uzgan, iniɣ i nuɣ-d deg At Ɛmer Uzgan, ubeɛd asmi ifuk l'attaque, yessawel-asen-d Ɛmiruc ar Tiziṭ. Ixuṭeb-asen deg Tiziṭ, lmusblin udwar général. Alors, taddart Tiziṭ teččur d lmusblin, At Ɛziz ččuren d lmusblin udwar, yehder-asen dinna, ččan dinna, win yesɛan ifukken iqerḍasen fkan-asen-d, win imi iqersen iṣebbaḍen fkan-asen-d, win imi iqers userwal ɛawden-asen-d, kullec intact. Ubeɛd Ɛmiruc dinna, yenna-yas yiwen wass ur d-yettuɣal ara ass-a, tura Fransa atan. Tura umneɣ Fransa ad teffeɣ deg Lezzayer, ihi ass-agi d yiwen wass i yellan l'attaque i yellan n At Ɛmer Uzgan, akka i yella wass. Acḥal i d-txellef, yeɛni, la bataille-agi n At Ɛmer Uzgan, ɛla ḥsab-ik? Wacu i d-txellef? Acḥal, yeɛni, lmitin, acḥal d acu i d-txellef akkit, d acu s i d-tegla? Ass-nni, llan igad iblisin, llan igad immuten, mmuten kra deg Werbaɛ deg At Ḥyani, blisin kra ar ɣur-neɣ, mmuten ar ɣur-neɣ ibaliden, yemmut dinna ddaw taddart, mi lɛesker renforcin-d. Renforcin-d s lqewwa, ubeɛd imi d-renforcin tameddit-nni, tameddit akya, f lǧuɛa lweḥdana, renforcin-d lɛesker n Fransa, d ruḥen ɣer Teẓrut, ubeɛd ulin-d At Tiɣilt. At Tiɣilt renforcin-d sina d Tiɛalt Taferḍast, ubeɛd refulin-ten, qerrɛen-ten, ur d-kcimen ara taddart. Alors, l'attaque, mi d-kecmen, après l'attaque ikumaṣi deg Tiɣilt Uḥija, armi d Lǧebhat Tiɛalt Taferḍast, gar-aɣ d At Tiɣilt i d-irenforcin, ruḥen-d adwar, 17 tudrin, llan igad i d-iruḥen si Qubac, llan igad i d-iruḥen si Cuqar, pour la bataille At Ɛmer Uzgan, d tin i d tamezwarut deg la vallée de la Soummam, d tin i d tamezwarut deg la, zemreɣ ad d-iniɣ akk, yeɛni, ama